Nyob zoo txog ib tsoom Hmoob nyob thoob plawg qab ntuj, los yog kuv cov phooj ywg nyob saum huab cua, hnub no kuv yuav tawm rov qab tuaj tham ib qho video rau peb mloog koom ua kev lom zem ua si yom. Kuv yuav tham txog ntawm peb Hmoob txuj kev ntseeg na tsoom phooj ywg. Kuv yeej xav tas kuv tsis tham no, tab sis zoo nkaus li kws peb Hmoob txuj kev ntseeg lug coj peb Hmoob ces peb Hmoob puas tsuaj lawm ntau zuj zus. Ib tsoom phooj ywg, kuv yuav lug tham qhov video no, ib tsoom nam tsoom txiv los yog tsoom tub tsoom ntxhais, kuv vam has tas mej yuav muab lub sij hawm lug nrug kuv noog thaum pib txug thaum xaus. Kuv yuav lug tham me ntsis txug peb Hmoob txuj kev ntseeg na ib tsoom phooj ywg. Peb Hmoob txuj kev ntseeg yog vim li cas peb lug ua neej rau lub nplaj teb no, koj has tsis tau kuv, kuv has tsis tau koj, peb kev puas tsuaj puas tsoj puas tsug rau lub nplaj teb no lawm yog vim li cas? Kuv yuav lug tham me ntsis na, kuv yuav lug tham me ntsis vim peb Hmoob txuj kev ntseeg tsis meej, ces peb txuj kev ntseeg lug coj peb ces peb ib tug has tsis tau ib tug, ces kev puas tsuaj nkaus xwb. Ces kuv has txav txim sab tas cas kuv lug has yom. Leej twg ntseeg los kawm moog siv nawb, leej twg tsis ntseeg los tsis yuam, muab tso pov tseg nrug fuab nrug cua. Moog kuv vam has tas tej laug tuag lug lawm cuaj tam tsis muaj ib tug tham na, qhov kuv tham no kuv yuav tham txawv zog li kws suav dlawg tham. Ib tsoom phooj ywg, kuv yuav lug tham txuj kev, peb txuj kev ntseeg nuav. Kuv yuav lug tham txawv zog li kws peb Hmoob peb txuj kev ntseeg na. Vim kuv yog ib tug tub Hmoob, kuv xav muab txuj kev paub lug rau peb suav dlawg pum, peb suav dlawg xyum na. Peb txuj kev ntseeg yuam kev lawm na tsoom phooj ywg, luag has tas nqaj dlawb xeeb kas los zoo nkaus ca li xeeb kas lawm tag tag li. Yog vim li cas kuv yuav has kag lub hom phaj na? Peb Hmoob txuj kev luag has tas dlai mab dlai hlua los yog noj yeeb noj tshuaj, es peb txuj sa luag kawg nkaus rau tus phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj, es yog peb Hmoob tus phaj ej has lug txaj na. Suav dlawg yeej khuv xim kawg, tab sis yog nwg txuj kev ntseeg tsis meej na, tsis kaav nwg na, es nwg has le coj nwg moog rua txuj kev phom sij zoo li nuav lawm ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav lug tham qhov nuav, kuv yuav thaub ib nyuag ruam rov qaab. Kuv vam has tas mej yuav nrug kuv noog thaum pib txug thaum xaus. Kuv yuav lug thaub ib nyuag ruam rov qaab, kuv yuav lug pav txug ntawm chiv keeb peb txuj kev ntseeg, peb ntseeg yuam kev yog le caag, qhov tsis yuam kev yog le caag. Yog peb ntseeg qhov tsis yuam kev ces leej twg yuav ua le caag los ua li na. Peb nqaj dlawb yeej tsis xeeb kas, peb yeej tsis lam txug peb tus kheej. Yog leej twg lug ntseeg tau qhov kws yuam kev ces nqaj dlawb yuav xeeb kas, txuas kawg yus yuav txug yus tus kheej na tsoom phooj ywg. Kuv yuav lug tham, tej zag kuv yuav muab tham ua peb nqais los yog plaub nqais na, muab tham saib tham tau tsawg nqais. Kuv yuav lug tham nqai ib ntawm nuav ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom Hmoob nyob thoob plawg qab ntuj, peb Hmoob, peb Hmoob thaum chiv keeb, tam sim no peb tsis muaj kev hum xeeb lawm, peb muaj kev cais paab cais pawg has tas koj yog Hmoob dlawb kuv yog Hmoob leeg, koj yog Hmoob txaij kuv yog Hmoob dlub. Peb cov lug nuav yuam kev na tsoom phooj ywg. Thaum chiv keeb peb yog Hmoob xwb na, peb tsis yog Hmoob dlawb Hmoob leeg, peb tsis yog Hmoob txaij Hmoob dlub li, peb yog Hmoob xwb. Peb cov kws peb lug txa ua Hmoob txaij Hmoob dlawb Hmoob leeg li no yog peb txa lawm xwb na. Thaum chiv keeb peb yog Hmoob xwb. Peb nim no tsis yog Hmoob dlawb tsis yog Hmoob leeg li, peb yog ib leeg nam ib leeg txiv xwb. Peb yog nkauj ab nrog oo me tub me nyuam xwb ib tsoom phooj ywg. Peb lub cuab lub xeem yog nkauj ab nrog oo, ob tug yog ob tug nkauj muam nraug nug. Ces noob neej tsis muaj, Yawm Saub muab ob tug lug ua txij ua nkawm, ces ob tug lug yug tau ob tug cov xeeb leej xeeb ntxwv, ces ob tug muab ua suab ua xeem kuas paub mus muab txij muab nkawm xwb. Yog peb Moob lub xeem Tshoob le kws peb has xwb na, tab sis peb tsis txawj sib fwm tsis txawj sib ncoo ces peb ca le muab lug cais paab cais pawg. Qhov ib yog qhov nuav na. Kuv haj tham txuas ntxiv, peb Moob txuj kev ntseeg yuam kev yog le nuav na. Thaum chiv keeb, peb txuj kev ntseeg, yog peb ntseeg tau tus Tswv tseem tag tag tes peb nqaj dlawb tsis xeeb kaam. Tus Tswv tseem tag tag yog leej twg na? Tam sim no peb ntseeg txuj kev yuam kev na. Peb ntseeg txuj kev yuam kev, dlaab ntxwj nyoog, txuj kev los tsis meej tsis tseeb, taag zwm txwv rau 2000 xyoo na. Thaum chiv keeb peb txuj kev ntseeg yuav kom meej tag tag hab nqaj dlawb tsis xeeb kaam, peb yuav tsum ntseeg tus Tswv kom yog. Ib tsoom phooj ywg, thaum chiv keeb kag lub ntuj tsim teb raug peb Moob tsis muaj ncej dlaab ncej qhua na. Peb Moob tsis tau muaj ncej dlaab ncej qhua. Peb ntseeg tsuas yog ntseeg Nkauj Ab Nraug Oo, ntseeg yawm Tswv tsim noob neej noob tsaav Yawm Saub huab tais ntuj xwb. Peb tsis muaj ncej dlaab ncej qhua, thaum no peb noob neej peb txawj sib hlub heev. Tsis yog peb Moob xwb na, tag nrho peb noob neej yog tshwm sim qhov no lug peb txawj sib hlub heev. Ces nim no peb thaum chiv keeb zaj qhuab ke los has le, Vaaj Lug Kub los has le, peb cev ntaj ntsug laug li zug ces yuav moog pw plis li plho ib tsug 13 nub tes plis li plho ua nkauj muag li mim, nqaj yog nqaj tooj txhaav yog txhaav hlau na. Es txuj sa luj sa ntev sawv li tseeg rov qaab lug ua nkauj muag li mim tug zoo nkauj, nraug muag li mim tug zoo nraug. Thaum no yog thaum chiv keeb na, thaum chiv keeb lub ntuj tsim. Ces peb ntseeg tug nuav lauj, peb ntseeg tug nuav ces plis nqaj mob nqaj, plis cev mob cev. Ces peb leej tuab neeg thaum u tej laug Moob tej laug sab tsis ntev na, tej laug sab tsis ntev. Ces mus leeg kev tuag ntawm dlaab ntxwg nyoog na tsoom phooj ywg. Thaum kws peb tseem nyob ntawm Yawm Saub, yawm Tswv tsim noob neej Yawm Saub huab tais ntuj, yawm Tswv tsim noob neej noob tsaav Yawm Saub huab tais ntuj lub xib teg ces peb tsis txawj mob tsis txawj tuag. Laug li zug tes plis os. Tes thaum kws tej Moob tej laug moog leeg kev tuag tom dlaab ntxwg nyoog ces dlaab ntxwg nyoog tso mob tso tuag na, tso mob tso ntsaj tso pluj tso tuag ces leej tuab neeg txawj tuag lawm ib tsoom phooj ywg. Ces thaum zoo li nuav lawm lauj ces peb lug leeg ntxwg nyoog puav pheej lug ua lauj, lug leeg ntxwg nyoog keeb kwm lug taug lauj, tes peb Moob lug poob rau txuj kev phom sij, tes peb lug yug ncej dlaab ncej qhua, peb lug yug ntxwg nyoog cov tub txhawb ntawm ntxwg nyoog lug rua leej tuab neeg. Ces thaum zoo li nuav lauj tes peb cais paab cais pawg lauj. Ces yog tug txug thaum zoo li nuav lawm ces kev dlaab kev ntxoog lug poog sab poog plawv, tes peb leej tuab neeg peb txuj sa tsis luj lawm, lub zug tsis ntev lawm, ces thaum zoo li nuav ces yug ntseeg tsis tau tug Tswv tseem ces dlaab ntxwg nyoog lug tshoov sab tshoov plawv, tes has le coj yug na, has le coj ntawm leej tuab neeg tug kheej. Thaum koj nyuab sab nyuab plawv tes koj dlaab ntxwg nrug koj lawm, dlaab nrug koj lawm tes dlaab coj koj moog tes koj moog poob rau txuj kev phom sij na tsoom phooj ywg. Kuv tham lug paaj pawg xwb na, ib nqai qhov nqai qhov xwb. Ces peb Moob txuj kev kws peb tuag yeeb tuag tshuaj, ib tsoom phooj ywg, luag has tas ua zoo tau zoo, tau phem tau phem. Peb leej tuab neeg peb lug sau ntuj lug, Yawm Saub tug tub muab txij muab nkawm rau peb lug ua neej rau lub nplaj teb no, luag tsis muab ib tug lug kav ob tug peb tug na, yog peb leej tuab neeg lub sab tsis taj tsis tug, peb lug ntseeg dlaab ntxwg nyoog lub hwj chim, ces dlaab ntxwg nyoog sab tsis taj tsis tug ces dlaab ntxwg nyoog pha yug tug kheej ces yug ca le mus ua txuj kev phem kev qas sab tsis taj tsis tug. Ces yus muaj txig muaj nkawm los yus cia li qaug raws li kws yus txuj kev kws yus tus tswv coj yus kws yus tsis muaj kev ncaj ncees na. Ces yus cia li muab yus tus txij tus nkawm tso tseg, ua li Moob has ua nag qhuav nag qha. Ces yus cia li mus fua yus lub hom phaj kws yus txuj kev taug. Ces nws no has li coj yus mus ces tus peem tau qhov zoo ces zoo, tus peem tau qhov phem ces phem na tsoom phooj ywg. Tus phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj qhov no yog tseeb los yog cuav, yog tag los yog dlaag yom, tsis hnov moo mob li hnov moo tuag. Es suav dlawg muab tso, yeej muab tso ntau heev rau sau YouTube lawm na. Ces kuv yuav muab cov dluab nqug ib qho lug tso no ua pov thawj. Kuv yuav lug tham txug ntawm phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj nws txuj kev tuag, yog tas nws tuag lawm tag tag no lossis mus zoo koj na, phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj na, mus zoo koj es lwm zag lwm tam rov qab mus ua neeg no ces mus ua neeg kom meej kom tseeb es yus txuj koob txuj moo tam tus zoo li cas ces yus mus yuav tus zoo li ntawd xwb es txhob mus fua coob leej coob tug. Ho yog has tas koj yog lub teb lub chaw lam has xwb no los suav dlawg muab koj lub moo caav nrov heev ces tej zag koj yuav tsis txawj tuag li, yuav nyob mus ib txhis na. Kuv yuav lug tham phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj, vim nws muab hlua dlai nws roj pas tes nws has li tau tso lub nplaj teb tseg lawm no yom, has hu nuav na. Yog teeb meem, yog vim nws tus ntxhais lam has tas nws tau nrug nws tus ntxhais pw ua ke, tes nim no caub nab thib cia li tuaj muab nws ntes mus kaw tau ib hnub ib hmos tes nws tus quas puj mus tso tau, mus tso tag 10,000 dollar ces haj tso tau nws lug. Ces nws chim sab heev, nws haj li muab, tsis hais ib lus rau leej twg li, nws haj li muab hlua dlai nws roj pas haj li tuag lawm. No mas xyov nws yog nws li cas na, ib tsoom phooj ywg. Kuv xav li no na ib tsoom phooj ywg, kuv yuav tham qhov no kuv thaub nyias ruam rau tom qab. Tus phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj no los yog nws txuj kev ntseeg tsis meej na. Raws li kuv paub nws yeej muaj txig muaj nkawm nyob rau ntuj tom qab, nws yeej muaj teb xyoob teb ntoo, nws kuj tsis yog ib tug neeg txom txom nyem, nws kuj yog ib tug tuab neeg xwm teb xwm chaw. Tab sis yog vim li cas nws tseem yuav qaug raws nyaj hab los yog qaug raws kev hlub? Yus muaj txig muaj nkawm yus lub sab tsis ncaj nceeg, yus mus qaug raws li kws yus lub sab tsis ncaj nceeg na, haj li coj phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj mus ua, mus rua lub hom phaj zoo li nuav lawm. Yog nws lub sab tsis ncaj nceeg, nws tsis hlub nws tus txij tus nkawm, yog hlub nws tus txij tus nkawm ces nim no nyob twj ywm ntuj qub qab tes tsis tshwm sim cov xwm txheej zoo li nuav. Vim yog nws muab nws tus txij nkawm saib qeg, nws haj li nim no ncau ib nplooj sab rau tom ntej mus qaug raws nyaj los yog qaug raws kev hlub, muab yus tus txij tus nkawm saib yam tsis muaj nuj nqes li kws thaum ua luam ua hluas nkauj yus nyam nyam luas yus mus pes tsawg los yuav kom tau luas, luas tas yuav hluas tsw quav yuav txaus tsw paus, txawm saib tom ntej zoo, saib tom qab tsis zoo, saib ceg tom ntej zoo tshaj ceg tom qab lawm, tes yus txuj kev ntseeg tsis meej. Tes haj li coj yus mus nyob rau lub teb chaws luas has tas nqaj dlawb xeeb kaas na. Ib tsoom phooj ywg, mej puas ntseeg tau tas phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj tau nrug nws tus ntxhais pw ua ke, es plab miv nyuas ntawm ko li kws teb chaws has ko yog Nyiaj Tswb Thoj plab? Mej puas ntseeg tau? Kuv ntseeg tsis tau na. Kuv ntseeg mas kuv ntseeg has tas koj saib ntawm koj tus kheej, kuv saib ntawm kuv tus kheej xwb, yug tus ntxhais yus muab ncej npab ua tog rau ncoo, muab ncej puab ua tog nyob lub taub hau luaj lub nrig, yus ua kab ua noog cawm noj txhais hlu nti txhais hlu, nws haj li hlub tav nqaj. Txawm yog pw kaum ib dlaim choj los yus yeej tsis muaj nplooj sab tas tus nuav kuv yuav nrug ua tau kev nam txiv. Txawm yog pw ib lub txaj los yeej tsis muaj nplooj sab tas yuav nrug tus nuav ua tau kev nam txiv. Txawm yog tas yus txom nyem npaum twg yeej tsis muaj choj kauv los es txug lub caij ntuj no los tas ntuj no nkaug ntsim los txawm kaum ib dlaim choj los yus yeej tsis muaj nplooj sab tas tus nuav yog kuv tus ntxhais es kuv yuav mus nrug nws pw ua ke ua nam txiv, tsis tau li na, yeej tsis tau li. Yug, yog yug teev roj teev ntshav lawm, yog yug txuj sa lawm, yug muab rau lawm, yug yeej saib muaj nuj nqis npaum li kws yog yug muab tag tag. Kuv yeej ntseeg tau tas phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj yeej tsis tau muaj kev hlub rau tus ntxhais na. Ib txha yuav has tas, u, yog nws tsis tau muab no, yog li cas muaj cai nws tsis has no na, es nws yuav muab nws txuj sa tu luag tas zoo no, txiv neej yawg yuav tuag rau quas puj ob ceg, zoo txiv laug tshis yuav tuag nruab dleg, zoo txiv neej yawg yuav tuag quas puj ob ceg, yuav lam tuag rau yog tus yog ntxhais es zoo li ntawd xwb. Txuj txij nws tuag ces nws yeej yog muaj cum uaj lawm, qhov quav yeej tais muaj qua lawm, nws has tuag ib txha los yog has li no na, tab sis kuv ntseeg tau tas tsis muaj. Qhov phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj tau muab hlua dlai nws roj pas, nws tau tso lub nplaj teb tseg no mas, kuv xaav li no na tsoom phooj ywg. Peb ua neej nyob, peb ntseeg tsis tau tus Tswv tseem, peb ntseeg tau dlaab ntxwg nyoog. Ces nim no dlaab ntxwg nyoog coj peb, tes peb lam ua neej nyob, koj zoo li koj, kuv zoo li kuv xwb, tab sis peb muab dlaab lug ua nam ua txiv ntawm peb. Tes caaj ceg ku thau u tej zag tom ntej tom qaab tej puj tej yawm yeej muaj keeb kws nws no dlai maab dlai hlua li nuav lug. Ces nws muaj ib tug chov na, nws muaj ib co nywj nyob ntawm dlaab ntxwg nyoog lub xib teg. Ces thaum kws leej tuab neeg phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj ntawd nws nyuaj sab na, nws nyuaj sab ces nws cov dlaab ntawd lug nkaag tau rau nws na, lug nkaag tau rau nws ces xaav npaum li twg los tswv yim pluj tag nrho tias yog kawg tuag xwb no ces qhov no yog dlaab lub hom phaj na, yog dlaab lub hom phaj. Tes nws no ib puas tsav yaam ntaus tsis yeej txuj kev tuag lawm, tes yog dlaab ntxwg nyoog lub hwj chim lug coj, tes has li coj phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj mus dlai hlua ces nws has li tau tso lub nplaj teb tseg li kws peb suav dlawg pum nuav. Mas ib tsoom phooj ywg, kuv xaav li no na, peb leej tuab neeg nyob, peb mus lug coj txuj kev ntseeg yog meej lawm, tes nqaj dlawb tsis xeeb kaas, vim tus Tswv es coj lub teb chaws ntawm ko. Yog vim li cas es nws tus ntxhais mus hawb kaas has tas yog nws no Nyiaj Tswb Thoj nrug nws pw no xwb es nws txiv nrug nws ua txij ua nkawm no xwb es luag tsis saib qhov tseeb li, nws cia li tus tuaj nteg xwb. Txuj cai ntawm ko yog zoo li cas hab na? Luag tas nqaj dlawb xeeb kaas vim tsis muaj kev ncaj ncees. Yog muaj kev ncaj ncees yuav tsum saib tom ntej tom qaab tso, saib nws no ua li luag tej laug has puas yib vim los puas yib vaim tsawv. Es yog li yog caag yuav tsis nug qaab tsis nug hau li, es tsuas yog nws tus ntxhais mus ceeb has tas nws no phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj nrug tus ntxhais pw no xwb ces tsis saib qaab tsis saib hau li, yuav ca li tuaj nteg xwb no. Es phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug nqaj dlawb cia li xeeb kaas na, ib tsoom phooj ywg, vim tsis muaj kev ncaj ncees na, tsis muaj kev ncaj ncees. Peb ob txuj cai no lug tswj lub nplaj teb tsis muaj kev ncaj ncees na tsoom phooj ywg. Ces phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj chim sab heev. Kuv ntseeg tau tas qhov kws nws txu nws txuj sa nws chim sab heev na, nws xaav tas yug tau tej tus ntxhais luaj li nuav, ua cas es yuav luag tas noj qhau tsis qhuab es yuav has tsis tau es tseem yuav yoj yug koob xyaav yug meej, tseem yuav muab yug ua txiv ntej kag mus kaw, es tseem yuav poob 10 phav dollar rau luag hab, ces yuav mus tub qaug yug tag npaum li. Ces phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj kuj tsis yog ib tug neeg ruam na. Kuv yeej tau nrug phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj nyob ua ke lawm, peb yeej khuai tau nyob ua ke pum ntsej pum muag. Phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj yog ib tug neeg paub tab, tab sis yog yawg chim dlhau lawm ces ua li tab kuv tham na, dlaab coj, nws muaj cov nywj dlaab nywj siv nywj npug nywj dlaab ntxwg nyoog ntawd, ces luag cia li qaub ces nws cia li ib puas tsav yaam tswv yim pluj tag ces nws hais li mus poob rau lub hom phaj kws tuag no na tsoom phooj ywg. Ces kuv yuav has nqai ntawm phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj lug tuag tes kawg no na, ces kuv yuav tham rau nqai ob. Nqaij ob mas kuv tham no na tsoom phooj ywg na, peb ua tuab neeg nyob, ib tsoom tub tsoom ntxhais los yog tsoom nam tsoom txiv, peb tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj kws peb tseem coj txuj cai, dlaab txuj cai, los yog peb tseem coj txuj cai kws dlai maab dlai hlua na tsoom phooj ywg. Kuv yeej xav tas kuv tsis has no na, tab sis suav dlawg zoo nkaus li kws tshwm sim ntau zuj zus, cov phab ej kws dlai hlua los yeej coob tug lawm. Ho cov tub hlua ntxhais hlua kws nam txiv tsis pub sib yuav, los yog txij nkawm has lug tsis tawm thawj los dlai maab dlai hlua los noj yeeb noj tshuaj, tuag yeej tuag ua ntu zus na. Mas hnub no kuv txav txim sab tau has tas kuv yuav muab lug tham rua sau huab cua rua peb noog ua kev paub ua kev kawm, leej twg ntseeg los kawm mus siv na. Kev phom sij yuav caum tsis cuag koj yog koj ntseeg. Yog koj tsis ntseeg, kev phom sij yuav caum cuag koj ib hnub ib tsoom phooj ywg. Vim peb Hmoob txuj kev dlai maab dlai hlua noj yeeb noj tshuaj tuag yog ib txuj kev tsis zoo. Ib tsoom phooj ywg, kuv tham li no rau ib tsoom Hmoob nyob thoob plawg qab ntuj na, peb lug ua neej rau lub nplaj teb no, dlaab Ntxwj Nyoog tsis yog tug tsim txuj sa. Dlaab Ntxwj Nyoog yog tug kws dlaag leej tuab neeg tuag mus nyob nuj nyob nqe es mus ua rau dlaab Ntxwj Nyoog noj dlaab Ntxwj Nyoog haus xwb, tab sis peb mus poob rau dlaab Ntxwj Nyoog lub hwj chim. Ces thaum kws peb taag lub neej txuj sa na es dlaab Ntxwj Nyoog coj peb leej tuab neeg mus dlai maab dlai hlua ces thaum peb txuj sa tu ces dlaab Ntxwj Nyoog tsuas yog tau kev tuaj noj nqaj haus cawv xwb na. Luag tuaj noj nqaj haus cawv tuaj ua paag ua xau, yug noob neej yaj ceeb yug ua paag ua xau lom zem npaum twg ces dlaab Ntxwj Nyoog tuaj ua paag ua xau lom zem npaum li ntawd. Luag tuaj noj nqaj haus cawv coob npaum li ntawd na, tab sis peb tsis pum luag. Ces thaum kws peb mus nyob taag dlaab nuj dlaab nqe na, ib tsoom phooj ywg, peb mus nyob taag dlaab nuj dlaab nqe ces thaum peb txuj sa tu nrho ces peb Hmoob lug coj txuj cai tsis meej tsis tseeb, lug coj dlaab Ntxwj Nyoog txuj cai ces luag tej tub tej ki rov tom qab muab tug tseem ntsuj plig yuam mus ua dlaab na. Ces peb cev nqaj dlaim tawv peb lwj taag los tug ntsuj plig cia li mus ua ib tug ntsuj plig dlaab cuav. Yuav tsheej dlaab kuj tsis tsheej, yuav tsheej neej kuj tsis tsheej, vim nwg yog neej ces muab tub ki muab nwg tug ntsuj plig yuam mus ua dlaab ces mus ib tug ntsuj plig dlaab cuav na. Ces yuav tsheej Ntxwj Nyoog los tsis tsheej, yuav tsheej ntsuj plig tag tag los tsis tsheej. Ces mus ua ib tug ntsuj plig dlaab cuav ces mus nyob them nuj them nqe taag rua dlaab Ntxwj Nyoog. Ces dlaab Ntxwj Nyoog tso nwg kev na, dlaab Ntxwj Nyoog tso nwg kev mus feeb kev thawj thab rua tom Yawm Saub, nim no caaj ceg yuav mus feeb kev thawj thab. Ces mus txug ntawm nkawm nam txiv Kab Yeeb na, mus txug ntawm nkawm nam txiv Kab Yeeb ces peb ua neej nyob nplaj teb no, nim no peb lug los yog luag sau, peb rov los yog luag saib. Ces luag muab peb saib ntawv noj ntawv haus tsis taag, ntawv noj ntawv haus tsis taag ces luag muab peb thawb mus rua ntawm nim no Yawm Saub tug tub Lim Kev Ncaj Nceeg. Peb ntawv noj ntawv haus tsis taag tab sis yog vim le caag peb lug na yom, ces peb dlai maab dlai hlua, peb noj yeeb noj tshuaj tuag, tsis yog tas ntawv noj ntawv haus taag yug txuj sa, yug nyob taag yug dlaim ntawv yug lug ua neeg rau lub nplaj teb no es yug rov qaab ho yog yug txug yug txuj sa, ces yug muab yug rau txim rau fab ntsuj plig na ib tsoom phooj ywg. Ces nkawm nam txiv Kab Yeeb saib yug ntawv noj ntawv haus tsis taag ces muab yug tug tseem ntsuj plig thawb mus rua tom Yawm Saub tug tub Lim Kev Ncaj Nceeg, kws yog Nyuj Vaj Tswv Teem. Ces Nyuj Vaj Tswv Teem luag muab kev nim no ncaj nceeg luag mus lim na, ces koj nim no ntawv noj ntawv haus tsis taag, ces koj yuav tau mus nyob nuj nyob nqe, koj yuav tau mus nyob yog koj txu koj txuj sa, ces nim no koj yuav tau mus nyob nuj nyob nqe raws li kws mus nyob raws li koj lub txim kws koj ntawv noj ntawv haus tsis taag koj txu koj tug kheej. Ces peb ua neej nyob tsoom phooj ywg, thaum yug yuav dlai hlua li, peb leej tuab neeg yuav dlai hlua li yuav noj yeeb noj tshuaj mas xaav has tas lug ua khib kuv taag npaum no ces cas kuv tuag kag saib puas mob los sab no. Tug kws nwg tuag mas nwg xaav li no na, kuv tuag kag mas yuav mob puab sab ntaag no na. Tab sis tsis yog na tsoom phooj ywg, Koj dlai maab dlai hlua, koj dlai maab dlai hlua tuag ces koj kwv koj txuj maab txuj hlua ntawd moog. Koj noj yeeb noj tshuaj tuag ces koj kwv koj tsob yeeb tsob tshuaj ntawd moog na ib tsoom phooj ywg, vim koj ntawd noj ntawd haus tsis tag, yog koj txus koj txuj sa. Ces koj moog rau txim, koj muab koj rau txim rau fab ntsuj plig ces tsis muaj twg dlaws tau koj na. Koj moog nyob huv ces koj ntawd noj ntawd haus tsis tag ces lawv muab koj coj moog no nyob txim huv koj fab ntsuj plig, kws koj muab koj tug ntsuj plig tua, koj raug txim rau koj fab ntsuj plig ces koj moog nyob huv ces luag paab tsis tau koj li na, luag paab tsis tau koj li lawm. Ces luag cov kws tseem no tuab neeg es luag ncaj nceeg es luag tsis txus luag txuj sa ces luag tub rov moog thawj thab ua ib ob tam tuab neeg, tab sis koj moog nyob ntawd koj tsis tau kev moog li lawm. Ces yog cov kws dlai maab dlai hlua ces koj, thaum koj tuag ces koj tug ntsuj plig ntawd ces yuav moog nyob tog tsob ntoo ntawd tuag ces koj kwv tsob ntoo ntawd, koj kwv txuj hlua ntawd, koj kwv yam ntawd moog na. Koj dlai qhov twg ces koj kwv yam ntawd nrug koj moog os. Ces koj moog nyob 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 koj tsis tau kev moog thawj thab li na, moog nyob nyob ces koj tsis tau kev moog thawj thab li ces tag tswv yim lauj, ces rov lug kauj tub kauj kiv tom qaab lauj, rov lug ua siv ua npug lauj, lug tshoov sab tshoov plawv lauj, es kom tub ki moog es moog theej yus lub txim yug tau kev moog lauj no na. Ces yus rov qaab lug theej, rov qaab lug kauj yus tej tub tej ki, tab sis tuag moog los nyag nyob nyag chaw os. Thaum tug kws nws lug kauj mas nws has tas yuav kauj moog es moog nyob nws lub chaw ces nws yuav tau kev moog no, tab sis kauj moog txug ces nyag nyob nyag chaw vim nyag muaj nyag ntsuj plig, ces nyag nyob nyag chaw ces moog nyob tej paab tej plawg ces moog rau txim. Ces xyov koj yuav moog nyob nuj nyob nqe, koj yuav muab koj tug ntsuj plig, koj yuav muab koj tug kheej moog rau txim rau huv fab ntsuj plig pes tsawg tam tuab neeg es li tag koj lub txim, koj li tau kev moog thawj thab rov tom ntej lug ua tuab neeg tshab ne tsoom phooj ywg na. Ho kev noj yeeb noj tshuaj tuag los tuab yaam na, koj noj yeeb noj tshuaj tuag ces koj noj tshuaj ces koj kwv koj tsob tshuaj, koj noj yeeb tuag koj kwv koj tsob yeeb. Ces koj yuav moog nyob nuj nyob nqe, es xyov luag cov kws luag muab koj faib hlo rau ib tog, cov kws dlai maab dlai hlua noj yeeb noj tshuaj tuag ces luag muab faib hlo rau ib tog. Ho cov kws nws no luag ntawv noj ntawv haus tag ces luag muab faib hlo rau ib tog, ces luag txheeb quas zuag kev npe moog thawj thab ces cov kws nws no luag txuj koob txuj moo xaus ces luag tau moog, ho cov kws yug txus yug tug kheej ces koj ntawv noj ntawv haus ruam li ntawd lawm, yog koj muab koj tug kheej txus ces koj ntawv noj ntawv haus kawg li ntawd, ces koj cia li mus nyob li ntawd ces ntawv noj ntawv haus tsis tag. Ces koj yuav mus nyob pes tsawg tam tuab neeg koj tsis tau mus thawj thab tsoom phooj ywg. Ces yus muab yus tus kheej rau txim ces thaum no leej twg paab tsis tau yus na ib tsoom phooj ywg. Peb tsoom tub tsoom kiv tsoom Hmoob thoob plawg qab ntuj, yog mej ntseeg kuv cov lug nuav, kuv vam has tas yuav tsis coj koj mus rau txuj kev phom sij ib tsoom phooj ywg. Yog leej twg ntseeg lawm, peb ua neej nyob, luag has tas muaj cai tsis nyob lig, muaj cai pheej txuj cai luag has ntag. Es peb txhob muab nim no txuj kev kws tas tuag kom khib luag coj lug has, koj muab txuj kev tuag khib koj coj lug, txuj kev tuag khib luag coj lug has ces tab tom yog dlaab Ntxwg Nyoog coj koj mus rau lub hom phaj. Ces dlaab Ntxwg Nyoog tau noj nqaj haus cawv tuaj xaus dlej xaus cawv tab sis koj mus ntsib txuj kev txom nyem, ces koj muab koj tus tseem ntsuj plig mus rau txim rau fab ntsuj plig, yog ib qho nyuaj tshaj plawg tsis muaj twg dlaws tau ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav tham khawv peb no, kuv yuav tham khawv plaub na, ib tsoom phooj ywg. Peb ua neej nyob, khawv plaub no kuv yuav tham raws peb txuj kev ntseeg. Phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais no yog ib tug ntxhais tsis noj lug tsis noog qhuab, tab sis tsis tu sab rau tus ntxhais hab na, vim yog peb Hmoob txuj kev ntseeg tsis meej, peb mus coj dlaab Ntxwg Nyoog lub hwj chim, ces peb muab tsis tau lu lug zoo, lu lug tseem coj lug qhuab ntuag tej tub tej nyuas ces has le tawm tsis tau mus rau tus dluab zoo. Ces yug yug tau tub tau nyuas los yug le has tsis tau noj, los tas noj tsis tau qhuab tsis tau, es has le nim no ua ib tug tub los tas ib tug ntxhais tawv ncauj tawv tsaig, Es txuj kawg ca le tsis paub lub txim txhum es ca le muab nam txiv mus thawb rau txuj kev tsaus ntuj nyuaj sab, es hais le tshwm tus xwm txheej le kws phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj lug dlai roj pas no na tsoom phooj ywg. Yog yug coj txuj kev ntseeg meej lawm, ces peb yuav tsum lug paub txug tas luag tej laug twb has ne, muaj lub ntuj has muaj dlaim aav, muaj nam muaj txiv has muaj tub muaj ki, nam txiv taam rooj ntug, tij vij taam nam txiv. Yog yug muaj txuj kev ntseeg meej lawm, ces nam los paub le nam, txiv los paub le txiv, tub los paub le tub, ntxhais los paub le ntxhais, ces nyag yuav tsum txu nyag lub hwj chim, nyag yuav tsum paub nyag txuj kev txhum. Has tas kuv ua le no kuv yuav txhum, koj ua le no koj yuav txhum. Ces ib tug paub zam ib tug, ib tug paub fwm ib tug, ib tug has los ib tug txawj yuav, ib tug has los ib tug txawj noog. Ces nim no yuav qhuab qha tau phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais no, tes yuav tsis coj phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj mus nyob rau txuj kev tsaus ntuj, es nws chim nws txu nws txuj sa le no, mas vim yog peb Moob txuj kev ntseeg tsis meej lawm. Peb mus nyob rau dlaab Ntxwg Nyoog lub hwj chim, ces dlaab Ntxwg Nyoog tsis muaj kev ncaj nceeg na. Ces luag has le coj peb mus rau lub hom phaj zoo le no, ces nqaj dlawb has le xeeb kaam, phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj yog nqaj dlawb has le xeeb kaam na. Ces nws tus ntxhais lam has tas nws tham nws tus ntxhais no ces cov kws tua kev ncaj nceeg no ces tsis yog kev ncaj nceeg le na. Luag ca le nim no tsis muab kev ncaj nceeg coj lug saib le. Ib yaam le yug muaj ib tug me nyuam yau na mus ua si ces quaj pis luab lug ces ca le tas kuv txiv puab ntaus kuv no ces yug yog txiv tsev ces ca sawv tsees tom tsev mus ntaus luag xwb ne. Yug tub tsis paub tas ua yog kuv tus me nyuam mus puas tau mus ntaus luag tsis tau ne. Yug tus tsuav yog me tug yug tus me nyuam has xwb ces yug ca le khaws qws mus ntaus luag xwb no ua tsis tau na. Mas phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj qhov no ces kuv ntseeg tau has tas yog Caub Nab Thib tus me nyuam mus has rau Caub Nab Thib xwb na, ces Caub Nab Thib ca tuaj nteg phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj xwb. Mas kuv xaav has tas qhov no tsis tsim nyog na. Mas peb ua neej nyob, yug tug me nyuam es luag has tas txij hauv caug xwb na, es quaj pis luab tom nraub zog lug tas kuv txiv puab ntaus kuv no xwb ces yug tsis saib qhov tseeb li, yug cia li khaws nkaus qws mus ntaus luag xwb no, puas yuav siv tau tsoom phooj ywg? Mas kuv ntseeg tau tas phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj nqaj dlawb xeeb kaam lawm, mas peb yuav tau muab yog tus qauv no coj lug kawm na. Yuav tau coj lug kawm saib yuav ua li cas nqaj dlawb kom xob xeeb kaam, xaav kom tej nom tej tswv yuav tsum saib qhov tseeb, es txhob mus nim no has tas tsuav yog tus me nyuam no has lawm ces muaj tseeb xwb na, muaj tsis muaj los yuav tau ua raws tus me nyuam no has no na. Mas peb yuav tau saib qhov tseeb. Ho tej tub tej nyuam los yuav tsum muab phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais no tus qauv coj lug saib na, yuav nyob ntev ntev mus ib txhis. Es peb yuav tau txawj lug fwm nam fwm txiv, es peb txhob muab peb nam peb txiv mus laub rau txuj kev tsaus ntuj le no. Zoo hab phem los yog yus nam yus txiv ua li tam sim no, phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj txuj sa tu nrho lawm. Phooj ywg Nyiaj Tswb Thoj tus ntxhais no, yog tas muaj ib plaab nyuam le kws suav dlawg has tag ua li nws yuav mus cob cuab rau qhov twg, ib tsoom phooj ywg? Mas peb yuav tsum saib qhov tseeb na, peb txawj fwm nam fwm txiv luag has tas, nim no nplig ntuj has tau ntuj ntoo, nim no fwm nam fwm txiv has tau koob moov. Peb twb tsis yuav koob moov lawm ne, es peb yuav cas tau ntuj ntoo ib tsoom phooj ywg? Peb yuav tsum paub tas peb nplig lub ntuj has tau ntuj ntoo, nplig nam nplig txiv has tau koob moov. Yog peb paub txug qhov zoo li nuav lawm ces peb tsis ntsib kev phom sij na. Kuv yuav tham tsis ntau na, nqaij no ces kuv yuav tham li nuav xwb es nyob zoo peb sib ntsib dlua rov lwm zag. Kuv dlaim video no yog mej pum, mej xaav tas yog hab tsis yog no los sau ntawv tuaj peb sib qhuab sib qha na. Peb txhob mus coj cov xwm txheej zoo li nuav lawm na ib tsoom phooj ywg.